Война кончилась. Столько дел. Знаете, в ваши годы я тоже был счастлив. Карas pasibaigė. Tiek reikalų. Žinote, jūsų metų aš taip pat buvau laimingas. Повторяйте за мной вслух. Kartokite paskui mane balsu. Karas. Karas. Война. Pasibaigė. Pasibaigė. Кончилось. Tiek reikalų. Tiek reikalų. Столько дел. Žinote. Žinote. Знаете. Jūsų metų. Jūsų metų. Ваши годы. Aš taip pat. Aš taip pat. Я тоже. Buvau. Buvau. Был. Laimingas. Laimingas. Счастлив. Счастье, laimė. Повторение – мать учения. Kuo daugiau kartosi, то гreičiau išmoksi. Если хотите закрепить знание этих слов и выучить новые, подписывайтесь.